Bonjour Asot, koman i lé ? Bonjour Daniel. En forme ? En forme. Bon, zordi nou lé du koté de Colimaçon, nou sa oir Tony dan son agrikiltir bio. Oui, nou sa oir Tony é nou sa sirtou avoir droi a in péizaz époustouflan de La Réunion, ant la mèr, la montagn. Donk, bin, ékout, konm dabitid, nou pèrd zamé le tan. Alé, on y go. Alé, sé parti. Daniel, dousman, parske i glis la, in. Ah oui, oui, oui. Bonjour, bonjour. Bonjour, Tony. Koman i lé, Tony, an form ? Alors, comment allez-vous ? Très bien. Sa va, sa va, ou mèm ? Ça va, ça va, merci beaucoup. Bon. Oté. Je vous invite à faire une petite visite. Lé magnifik la, sak nou néna. Poukoi, bien fransé ? Ah, i éséy. I éséy. Moi, c'est Tony Cotto. Moi, j'ai 41 ans. Je viens de me faire une reconversion dans l'agriculture. Et là, nou lé sur Saint-Leu, juste à côté de la ravine des Colimaçons, un petit peu plus haut que Kélonia. Bon, alon komans rant in ti pé atèr la, nou va rogard in ti pé koman i lé. Donk la, ou néna out karo pèsh la, sé sa ? Voilà, sé in ti karo d'pèsh ke ma mèt an plas la dopi 3 an. Donk la, on va dire, la trè bien pousé, mé la, apré, sé la difikilté. Konm ou voi, moin lé oblizé mèt dé filé sur lé pié d'pèsh par rapor a la problématik dé moush dé frui. Lé pèsh, sé in pari. Je parie pas beaucoup de choses, mais les pêches, c'est vrai que c'est un pari par rapport au fait que je connaisse pas du tout la technique, que c'est des choses que beaucoup de personnes me disent que, de toute façon, ça marchera pas. Des fois, un petit peu, l'esprit est un petit peu couillon, mais quand on dit in afèr, i fo pa fé, ou fé ali, konmsa ou sera le seul. Ou sera le seul à faire. Mi voi in pé ant lé pié d'pèsh ke sa néna in pé zoignon vèr, sé koi égzaktoman sa ? Voilà, donc ça, c'est ma petite culture, on appelle ça culture interrang. Donc on cultive entre les arbres. Donc là, j'ai mis tout ce qui était un peu aromatique, tout ce qui avait besoin de l'eau un petit peu en aspersion pour profiter de l'eau des pêchers et puis de l'aspersion. Ouais, tout sa lé bio. Oui. Sur mon terrain, il n'est pas possible de faire une seule culture. En termes d'agroécologie, il faut être diversifié. Une seule culture, et cetera, les ravageurs vont faire une petite bouchée de vous, ça va être fini. É la, kosa ou amèn anou la ? Là, alors, mi amèn azot, ça, c'est les premiers arbres que j'ai plantés ici. Ouais. Donc ça, moi, ma culture principale, c'est citron, hein. D'accord, ok. C'est citron ici que ma planté en majorité. É sé koi konm variété ? En fait, ça, c'est les variétés qu'on trouve partout chez les pépiniéristes, hein. Ça, c'est des citrons quatre saisons normales. Ah. Et après, je me diversifie un petit peu dans les agrumes aussi. Là, c'est un pied de kumquat. Ouais, sé sa osi, lé bon, hein. Là, la poin rien dessus, il est pas en fleur encore. Donc, mé sak mi ador shé in agrikiltèr bio, ou koné sé koi ? Sé ke son karo la tèr, sé in vré karo la tèr. Na zépine, na tout andan. Ah, zépine. La ou marsh la, ah, i fé mal aou, hein. Savat interdit. Ah oui, savat interdit. Ah oui, savat interdit isi, hein. Quand on vient ici, savat interdit. Alors, allons continuer notre petite descente. Problématique un petit peu du terrain ici, c'est très pentu, très accidenté, très rocheux. C'est compliqué. C'est compliqué d'avoir un bon terrain. Donc, on fait avec ce qu'on a. Pi Longani, sa va, i avans. I avans. La pansh in pé avèk siklone. Après, les plaisirs qu'on a dans l'agriculture, ben voilà, c'est quand on plante un petit arbre qui est comme ça, là, qui fait 1 mètre de hauteur. On retrouve à 3 ans avec un joli pied longani comme ça, il commence à donner des fruits. Ouais. Avèk zoli moush a mièl dési, hein. Mais voilà. Souvent, les personnes, quand ils voient l'agriculteur, là, ils voient l'agriculteur un petit peu avec son petit pèl sur les épaules, il siffle et puis il est joyeux, il chante avec les oiseaux. Mais il est très difficile. Très difficile, très compliqué. Donc après, ça, c'est pas la vie de l'agriculteur. Quand on regarde le métier d'agriculteur, rien ne va. Quand on plante quelque chose, ça pousse pas bien. Il y a les bébêtes qui arrivent, la pluie, le cyclone, le ci, le ça. On est constamment en train de régler des problèmes. Et c'est pour ça qu'il y a pas personne qui suive, hein. Mé la, fransman, Tony, hein, mèm malgré le térin lé aksidanté, mèm lé kondision, gard la vi k'ou néna. C'est un plaisir, c'est un plaisir toujours, mais après, les conditions, faut supporter la chaleur. Ouais, parske la, ou san li poik in pé, komans poiké la, ouais. Ça, c'est la partie principale du maraîchage. Donc ici, ça, c'est ma culture principale aussi, pareil, hein, les courgettes. Quand on y arrive à sortir des courgettes, parce que lé vraiment pas évident, lé beaucoup attaqué aussi. Donc après, ça, c'est une culture, faut mettre sous filet aussi, hein. Pratiquement toutes les cultures sont mises sous filet à cause de la mouche des fruits principalement. Une grande partie du maraîchage se cultive sous filet. Et donc tout ce qui est cucurbitacées, courgettes, calebasse. Premier, c'est le lièvre qui va attaquer les premières levées. Après, c'est les papillons qui font les chenilles, qui pondent, qui font les chenilles et qui mangent tous les haricots verts. Donc on n'a rien du tout. Tout est possible quand on veut quelque chose. Mi di aou konmsa, kan le tan lé dir la, sé la ou fé vréman dé zom. Bin, mi pans ke la zénérasion kréol d'avan la, le bann boug té navé la valèr. La, kosa ou lé antrinn fé la, Tony ? Nou mèt dé troi ti pok-pok pou mèt dan la salad tomat. Voilà, in bon ti sitron pou le désèr, pou la vinégrèt. Alé. É voilà, le tour lé zoué. Marie-Claude, bin la nou ramas tamarin, pou koué nou la fé in ti ji ? Ah oui, pou fé in ti ji. Ah, par kont, mi di aou toutsuit, sa la ramasé, va boir. Sa la pa ramasé, li va boir dolo. Li va boir dolo, moin mi di aou, in. Bon, la nou lé revni sur le début du parcours. Voilà. Donc là, on va récupérer encore deux, trois petites choses, surtout l'oseille, là, pour faire le Oté, oui, alon rékipèr larzan la. Oté. Mais attends, s'il vous plaît. Donc c'est ça le fameux oseille, alors. Voilà, c'est ça l'oseille. Mé sa ou manz èk salad ? En fait, ça, on peut mettre comme ça, on coupe finement, après on met dans la salade. Ouais. Après, ça, c'est une spécialité aussi pour faire la sauce poisson. Sauce à l'oseille pour le poisson. 90 % des gens qui achètent ça, c'est pour l'omelette. Ah oui. Non, di pa moin sa. Sa midi. Sa manz sa midi. Nou manz dé zèf. Bin, manz dé zèf. Oh, bèl marmay, dé zèf. La, i vé dir ke la, nou sa komans rant dan la kuizine, nou, la, non ? Oui, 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 la, lé paré. É mi voi mon kamarad laba, la, pou ashèv le ti dernié bout i mank anou. Alors, donc, du coup, on ramasse brèd. Bin, in ti pakèt brèd pou nou manzé midi. Médam, lé bon la, i avans in ti pé ? Oui, i avans. L'avenir, moi, j'espère de pouvoir vivre de l'agriculture. Au niveau des clients qui, moi, je dirais qu'ils acceptent de payer le juste prix, peut-être maintenant, des fruits et des légumes par rapport à notre coût de production. J'espère dans 1 an ou 2 ans ou 3 ans pouvoir tirer un salaire au moins qui mérite le travail que je fais. Alor, lézami, sa pa atann amoin, alor ? Bin non, mé va okipé déor laba. Ah, dakor, ok. Ouais, mi té antrinn fé tamarin, sé pou sa. Mi té antrinn nétoiyé, préparé tamarin, fé le ti ji. É la, sa i fé koué, la ? In ti pé ash in pé brokoli bien fin pou mèt in ti omlèt, Tony, sa mèm, non ? Sa mèm, mèm, in ti... Dakor, zordi manz dé zèf, alor. Ah, i éséy. Ouh, baba. Bon, mi déranz pa sa tro lontan, mi lès sa finir. Apré, ma ni donn in ti koudmin an kuizine. Sa, sé mon spésialité, sa. Ah, mi koné, i voi sa, non ? Ah bon ? Ah, i voi sa. Mé alé, bon, alor. Alé, à tout à l'heure, alor, hein. Mé bon. Pour le, oui, le repas de ce midi, donc, on va dire des produits qui ont du goût et du charme. Donc, lavé, ben, les tomates, une petite salade tomate, basilic et une salade de roquette qui complémente un petit peu, qui met un petit peu de piquant dans la salade de tomates, toujours agréable. Tous les produits qui ont vraiment du goût et qui viennent ici sur mon terrain, quoi, le poireau, le brocoli aussi, brocoli, des choses comme ça où c'est la première fois. Tous ces produits-là, moi, les gens, ils me disent : « Ah, ben, vous faites ça ? » Je dis : « Oui, mais c'est la première fois que je fais. » La, Tony, la poêle lé sho. Lé bon. La, kosa ou fé, ou mèt in pé de luil ? Un petit peu de beurre. Ben, pour l'oseille, un petit peu. In zoli bèr an plis ou mèt la ? In zoli vash dési, hein. Ah oui, ah oui. On met un petit peu de beurre, un petit peu, pour l'oseille, il passe mieux. D'accord, ok. L'oseille, ça, c'est des produits que je connais pas, hein, c'est des produits que je connais pas du tout. Moi, je suis en apprentissage de A jusqu'à Z. Donc, je plante et quand je vois la première feuille qui sort, eh ben, je me dis, pourquoi pas goûter ? Et puis, je goûte et puis c'est tout. L'oseille, c'est un produit que les gens ne connaissent pas trop. La majorité du temps, c'est pour utiliser en omelette. Comme je vous ai, c'est ça qui m'a donné l'idée un petit peu pour ce midi, de faire ça en omelette. Mé sa, sé bann kréol la di amoin, zot i mèt lozèy pou... Ah bon ? Lomlèt, bien sir. Mé lo kréol ousa, sa kréol dan larzan, sa, pou mèt lozèy andan, hein ? La pa tout i sort mèm koté, sa. Ah oui. Bon, on va regarder s'il a cuit un petit peu sur le dessus. Ah oui. Ouais. Mé la, bon, pi bezoin tourné. Ouh, baba, sé in omlèt bavèz, sé in omlèt bavèz, konm mi yèm. Sinon, koman i fé, koman sa ? Ou lé bon la pou ? Oui, lé bon. Alé, kontinié anlèr, fé pété. Ou santi lodèr zépis i mont la. Ah, ou la touzour dé tomat pok-pok andan ? Fo gingn pok-pok dan lo soso la, lo matin, sa lé bon sa. Wouhou ! É, sa la konpri, Marie-Claude, ali, son brèd, sé zoignon, lay, zinzanm, dé, troi tomat pok-pok, é ou razout sa, lo brèd. É sa, koman i apèl brèd la ? Brèd fri atèr. Alé ! Largé alor. Alé, largé ! Bon, mèrsi bokou d'avoir akèy anou shé zot, d'avoir montr anou kosa zot i fé avèk zot karo latèr, d'amenn anou dan zot kuizine, de montr anou vréman zot vizaz de tou lé zour. É nou trouv sa vréman fabulé. É moin, mi pèrmé amoin d'ofrir azot se ti ji tamarin nou atrap si la kour. É ke sa la préparé lé dam, bien évidaman. Donk, sé ou ki sèrv. Mi koné pa si lé bien sikré. Mi pèrmé amoin, in. Sé ou ki sèrv la, alor. Ah, bin, sé moin ki sèrv. A la, nout bone santé. Santé, ankor mèrsi d'avoir akèy anou isi avèk zot. É kontinié batay for konmsa la, mèt anlèr nout téroir. Mèm si ou té pa isi du mond agrikol, mé fé pété. Ok, voilà. De tout idé, fé kékshoz. Exactement. Alé, santé, in. Alé, santé. Merci beaucoup. Merci à vous. Anne-Claude, normalman, li doi pa kozé, mé li koz, oui. Anne-Claude. Bin, mi lé kontan, moin, an tou ka. Une belle journée. Sé pa ke mi annuiy amoin. Alé. Mé amoin, i tard amoin gouté, in. Si sé lé zinvité avan, ma gout in kou bétrav la. Alé, fo tourné. Bin, bon appétit tout le monde, hein. Bon appétit. Merci, merci, merci. Ma fine komans, allez, go, hein. Excusez-moi. Ouais. C'était impressionnant, plutôt. Bon, bin, Alice, sèrv aou. É moin, mi di a nout piblik, à samedi prochain, même heure, même date. Non, pa vré, même heure surtout, samedi. Alé, nou artrouv, hein. Allez, bye bye. Bye bye.